Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda President William Ruto kwĩyũmbany'a kwĩnũka kũthi kũĩma na ayĩeka kwĩkwatya tamu wa kelĩ wa kũtongosya Kenya kumana na kĩla waweta ta ũtongoi wusũĩtwe nĩ ũlũsani na wangangany'a. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mboya kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church sokonĩ wa Sultan Hamud, kauntinĩ ya Makueni, vala eatĩanĩte na ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior na mũnyanyae wa Masakũ Wavinya Ndeti. Kalonzo nĩwaũĩa ũndũ President William Ruto wambĩĩisye kũnyamaasya magavana ma Ũkambanĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani wa EACC nũndũ wa mũũngamo wamo wa kĩũteti. Eweta President Ruto nĩwe waĩle kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ mũvĩa ũsu nũndũ nĩwe makaũ manene ma ũlũsani vaa Kenya. Ũvathũkanu na ũu, aimwenda atie wĩa. Stephen Mweme na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatavya Mũsumbĩ Doctor William Ruto eyũmbany'e kwĩnũka na kũtw'ĩka mũĩmi ĩtina wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka 2027, nũndũ ndesa kũsakũwa yĩngĩ nĩ Akenya kwa ũthũkũmi wake mũthũku. Today I say, akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Amesema hiyo leo because of the powerful mission here. The foundations will be rebuilt. Before you harass Wavinya or Malombe or Junior, please answer what Muturi has said today. That you are irredeemably corrupt. Yaani hakuna dawa ya huo ugonjwa. Bora tuende kwa Yesu, nyenyekee pale and flatten. These days I prostrate myself, Pastor. When I feel I need to repent. This is the time to repent. Lie flat. Karibu nitafute sackcloth. Because ukivalia hiyo, then it becomes real serious business. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church sokonĩ wa Sultan Hamud, kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo nĩwaumanĩa silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũtũma maovisa ma EACC kũnyamaasya magavana ma Ũkamba kwa kũmailĩĩla syĩko sya ũlũsani. Kalonzo aiweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwe mũlũsani ũla mũnene. Now the reigning champion of corruption in the world is the president of Kenya. And that president will say, "I'm sending people, EACC, to go and harass Mutula, to harass Wavinya." Please, please, be honest. This is a time to even resign. So, but we are told by Muturi, William Ruto has two sides. Hujui unaongea na William Ruto sampuli gani. Huyu mmoja anaambia watu, "I'm fighting corruption," na upande ule mwingine anatoa Adani. We had to go to court to dethrone, to throw Adani out of our international airport. Personally, I had to go to court. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla eatĩanĩte na Kalonzo Musyoka kyathĩnĩ kĩĩ, vamwe na ndongoi ingĩ Ũkambanĩ, nĩsyathuthya Akamba kwĩyũmbanĩsya ũsumbĩ wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mwakanĩ wa 2027. The time comes and the time has come now. Mbaitu, twende kazi. Twende wapi? Tutaenda kazi. So I'm calling for a meeting now. The three of you, Governor Malombe, Governor wangu Mutula na Governor Wavinya, mukakutane muweze kutengeza mbinu, mutuite mkutano ya Wakamba Machakos, Wakamba wote tuje kuidhinisha Kalonzo aondoke ofisi. Na ninaalika hata wale ambao wabunge ambao wako katika vyama vingine na wako katika serikali inaanguka ya Ruto, waingie Wiper, warudi nyumbani. Saa za kurudi nyumbani zimefika. We have to reboot the system. And we have faith in you. And Kenya has faith in you. It's no longer about the numbers of people we are, but the person you're going to place in office. Is it a person of integrity? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.